Pernah dengar suara bisikan atau musik misterius saat sedang mendaki gunung sendirian? Ya, banyak pendaki mengira itu suara makhluk tak kasat mata, padahal sains punya penjelasan logis yang sama sekali berbeda. Saat berada di ketinggian dengan suhu dingin, udara tipis bisa memantulkan gelombang suara dari jarak yang jauh banget. Suara angin yang melewati celah tebing curam juga sering berubah frekuensinya. Tanpa sadar, telinga kita menangkap pantulan sebagai suara manusia. Belum lagi, kelelahan fisik dan kekurangan oksigen di gunung bisa memicu halusinasi auditori ringan di otak. Jadi suara itu bukan dari dimensi lain, itu cuma ulah fisika dan kelelahan tubuh kita sendiri.